Mas sawv sawv no yog tua dab tsi ne, tsis ntshai xwb ntawm. Nyob ntawm lub zos Naj Cas Laib na, npaj Naj Cas Laib, Naj Cas Laib Kaib Los Xaus na, Kaib Los Xaus mas na, npaj Naj Kas na. Tsis tau txog caij sij hawm tua thiab. Tam sim no laj koob tas li koj ces tuav li koj tas mus li kom thaum twg qhib plig kiag lawm. Cas lawv tsis tua ne? Nrov tiag tiag. Nrov tiag tiag. Haib tiag tiag. Plhav dhia rhees no, haib tiag. Plhav, lub plhav ces tua ces mas Naj Cas Laib. Tes muaj ob lub plhav, ib lub no yog plhav no loj tiag. Koj ces yog dai tom li os. Xov tooj qhab tas li os. Xov tooj qhab tas li os. Haib dhau qhab qhab tas. Haib kawg.